mbatebi ng'a abang'ina bande ng'a abanto aye bakorarwa ebitondo nonye ako ako nomosacha ng'aki ekiagaso kiandire Ng'a iga anyore omonto yakwe, abande mbiagaso morengereretie. Abasacha, tokonyuoma mosubati o nyarebe, mosike o nyarebe, omorete banse komorigereria buna mosike omino. Esababu netibi, ekege bono mwantebia netibi. Esababu nere kwamorusetie sobo, tari okomoira roche, tari eyokoremwa. Egasi nere special yokorosia egesaku. Nonya nekero egesaku getaiyo, omogondo oyo onye koburugerwa. Gose nabo ere igo? Nkwane. Abang'ina nkwane. Abasacha montegerere. Abanto buna aba abaoria bare Abaisilamu mbari konyumarwa. Morore chifamiri chiabo, omong'ina oyomo akobiara abana ikomi na babere. Ikomi na babere. Abang'ina tiga mbatebie, bono abaoria batwetanire chinamba. Ase engencho abasacha babo mbari konyumarwa. Na sobo neroro, eroro, maragwoni taiyo, bituma mbiyo, matoke taiyo, avocado nchiyo, eki kera egento tobwate egekanga naintwe tokonyora nabana ikomi na batano. Tiga mbateebie, moigwete abaikwa bagoyaka egekuba, bagoteeba ng'a numbers, murima, ebabwate baria bagoaka ekura 4.7 million. Igaa Gusii, Kisii, abanto babwenerete goaka ekura 700, elfu mia ine, barabwo bagoaka 4.7 million. Goika oyo borimo mboiyo. Tiga mbateebie, montegerere, Abaikuyu abe bamaete goaka mpaka ekura, nabe omojumbe obe emiaka ikomi. Montegerere, omonto ore nkoba namba ibere, aye nkonyora 35,000. Abaikuyu bare Gesat buna chivota Dagoretti North ebarenge 35,000 chintunda ibere abaikoyo nabo barenge koba namba ibere akonyora 35 ekero kiogoaka ekura tokonyora moikoyo okwete bonsi tokonyora moikoyo ore nyagetari okobiara tokonyora moikoyo ore gakokora ebiashara bamanyete obuya bw'ekura Bono iga intwe tobwate 700 twamanya goaka 400, 300 mbawaka. Abande batindete, abande batigete ebitambulisho ase oborebi. Abanto baminto, chief, ntagete ngosaba my brother, abanto babwate ebitambulisho. Next time, next time ekero tokomerana naende natebete. Ntori koumerana ngencho. Rituko erimo nkarete mbere mosamera monto sameta mokoerero, nkobara omonto ase omonto obwate egetambulisho, osoa oegwe mia tano chiaye, oisaransa. Gose nabere ebiashara ng'aki twansa gosera mpaka abanto batatageti kobwata ekura, batatageti kobwata egetambulisho. Ebiashara ebi ndero togokora ndero orarichie omoerio. Ndero orarichie omoerio. Lakini goenda motwe, egetambulisho lazima kebe kiao, ngekoba kia mama omino, ngekoba kia omogaka oo. Amarwa aro ntagete make sure chief, amaru Aye ntebi, nkore kende gionsi, lazima tokore amaru. Ntogo gesaku ngekoba moyo ase amaru aya. Toigwanaine? Ee bono. Egento gia kabere, abanto aminto. Ebasari ntwaenanete chifomu. Ekero twaega chifomu, abanto korwa Nakuru aria, na omong'ina korwa controller budget bakaenda court. Bagoteba ng'a ntobwenereti gavana bonsi Kenya koenana ebasari. Ng'a omonto obwenerete korwa koenana ebasari nomojumbe. Etogosaba ng'a tiga toganye nki ecourt ruling ekero eteneneti. Bagoteba toenane. Manya ng'a chifomu chiaino twakorire verification toenane Mogambi banto bande nkwanyorete. Mogambi nkwanyorete. Bono toigwane, toigwane No- nonya kwanyorete gose nkwanyorete bono basarete kore ki? Yatoraganya baba noigwete Ee. Toraganye torore ekoti kegwancherana kegoteba chiringi echi chigocha gotoka toe torore gose abanto bande mbanyore.